Oke Bunda, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadidaw, selamat datang di dapur Baku Hebat. Ayo tebak, hari ini kita mau bikin apa Bunda? Betul banget Bunda, hari ini kita mau bikin sop sawi putih, wortel, tahu, sosis, tomat ya. Nah, untuk bahan-bahan tumisannya biar wangi, di sini ada bawang bombay secukupnya dan 1 siung bawang putih. Seasoningnya seperti biasa Bunda ya, gula aren, garam, dan kaldu ayam. Cara membuatnya, nah nanti bawang merah bawang bombay dan bawang putihnya kita tumis. Nah ini ada pelengkapnya, tomat, terus di sini ada tahu secukupnya, sosis secukupnya. Proteinnya boleh ditambah ayam Bunda ya, ataupun telur. Ini saya nanti proteinnya terpisah aja. Nah di sini kita ada wortel 1 buah ya, secukupnya juga, bisa ditambah bisa dikurangin. Nah untuk sawi putihnya juga sama Bunda. Yuk langsung aja kita cekidot Bunda. Oke Bunda, ini bawang bombay dan bawang putihnya kita tumis sebentar, dan masukkan jahe ya, lupa ya saya masukkan jahe karena lagi pilek juga, jadi coba kita masukkan jahe juga. Oke Bunda Besi, setelah bawang bombay dan putihnya udah kita tumis, sekarang kita masukkan air ya. Ini udah kita masukkan air secukupnya. Ini tunggu sampai mendidih Bunda ya. Oke Bunda, sekarang kita masukkan wortelnya ya. Kita masukkan wortelnya. Setelah wortelnya udah masuk, kita masukkan tahunya ya, biar dia itu keras Bunda. Nah, ini kenapa warnanya coklat, karena dari bawang bombaynya ini saya terlalu mateng Bunda ya, jadi warnanya itu coklat. Cuman ini nggak apa-apa, rasanya enak juga Bunda. Oke Bunda, setelah tahunya naik ke permukaan lagi. Nah ini wortelnya juga udah empuk ya. Kita masukkan bahan-bahan pelengkap lainnya seperti sosis, terus tomat juga masuk Bunda. Terus sayur ininya juga kita masukin, seasoningnya juga kita masukin, jadi semuanya ya. Nah ini kita masak sampai mateng ya, dan jangan lupa nanti koreksi rasa Bunda ya. Oke Bunda Besti, nah ini dia ya, supnya udah mateng. Yuk kita langsung matikan aja. Tadi udah saya koreksi rasa, rasanya mantap dan mantul. Langsung aja yuk kita plating Bunda. Mohon maaf ya, ada pejabat lewat Bunda ya, wadidaw. Oke Bunda, nah ini dia ya, supnya udah siap dihidangkan. Ini rasanya mantul banget, cocok banget untuk yang lagi flu, batuk Bunda ya. Untuk Bunda-Bunda jangan lupa di recook. Terima kasih banyak yang sudah mengikuti video resep kita hari ini. Jangan lupa di like, share, subscribe Dapur Baku Hebat. See you next video, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.